Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ये दिन कादियान में bugünler Kadiyan'da Celsa Salana'nın günleridir. Yıllık toplantının yarından itibaren Kadiyan'da yıllık toplantı başlamaktadır. Aynı şekilde bugün Avustralya'nın celsası dahi başlamış olacak ve Amerika'nın batı sahilinin celsası dahi başlamak üzeredir. Zaman farkı vardır. Onun için belli bir müddet sonra belki de başlayacaktır. Ve belki de diğer bazı ülkelerde dahi bugünlerde celsaları oluyordur yahut olacaktır. Allah-u Teala bütün bu her bakımdan bereketli kılsın. Yaramazlıklarından, şerrinden korusun. Kadiyan'ın yıllık toplantısının özellikle şu bakımdan önemi vardır. Bu vaat edilen Mesih'in köyüdür. Ve aynı yerde Allah-u Teala'dan izin alarak celsayı başlatmıştı Mesih Muhammed Aleyhisselam. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh değişik konuşmalarında ve hutbelerinde Celsa Salana yıllık toplantı ile alakalı olarak bize o günlerden bahsetmiştir. Yani Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından dahi bize bilgi vermiştir. Cemaatin başlangıcı idi o zaman. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh Hz. vaat edilen Mesih'in toplantılarını beyan etmiştir. İlk günlerdeki celsalar nasıl olurdu? Aynı yerde bazı ilhamlardan dahi bahsetmiştir. Nasıl bazı ilhamları Allah-u Teala o günlerde tamamladığını bize gösterdi ve hala da gösteriyordur. Bazı ilhamlar gelecek zamanlar içindir. Yahut daha önce tamamlanmıştır ve tekrar dahi tamamlanacaktır. Ben şu anda bununla alakalı olarak Hz. Müslim Mevud'un bazı referanslarını ileri süreceğim. İlk celsalardan bir celsadan bahsederek Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh kendi çocukluğunu ve cemaatin durumunu beyan ediyor. 1936 senesinde beyan etti. Yani hemen hemen ondan 40 sene önce şu anda Medrese Ahmediye vardır. Kadiyan'da bir yer vardı. Orada küçük bir duvar vardı.
bütün Kadiyan etrafında. Diyor ki bizim atalarımız zamanında Kadiyan'ın korunması için burada bir duvar olurdu. Çok geniş idi. Ve bir inek arabası dahi onun üzerinde yürüyebilirdi. Sonra İngiliz hükümeti onu kırarak sattı. Onun bir kısmını Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam misafirhane için satın aldı. O uzun bir yer idi. Ben diyemem ki o devirde 93 müydü, 94 müydü, 95 miydi? Hemen hemen o devirlerde, bugünlerde, Aralık günlerinde mevsim dahi buydu, bu ay buydu. Bazı kimseler daha Ahmedi olarak adlandırılmayan, çünkü Ahmedi o ismi daha verilmemişti cemaate. Ahmedi 1901 senesinde Ahmedi ismi verildi. Ondan önce bir alameti yoktu cemaatin. Fakat Ahmedi olarak adlandırılmıyorlardı ve bu gayeyle onlar Kadiyan'da toplandılar. Diyor ki ben diyemem. Bütün o işlem burada mı yapıldı yahut bir kısmı burada yapıldı, zikrini yaptı ve diğer bir kısmı camide yapıldı. Çünkü ben o zaman 7-8 yaşındaydım. Müslim Mevud diyor. Onun için ben daha detaylı olarak ben onu hatırlayamadım. Ben o zaman o içtimanın önemini anlayamazdım. Yalnız şu kadar hatırlıyorum. Ben orada toplanan insanların etrafında ben koşuşurdum ve oynardım. Benim için bu o günlerde çok tuhaf bir şeydi. Bazı insanlar toplanmışlardır. O duvarda bir halı vardı ve onun üzerinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam oturuyordu ve orada onun etrafında Ahmediler vardı ve Celsa Salana olarak adlandırılıyordu ona. Belki ben doğru hatırlamıyorum. Halı bir tane değil 2 tane olabilir kilim. Fakat bir tek kilim vardı. Halı değil kilim. O kilim üzerinde insanlar oturuyordu. 150-200 belki çocuklarla birlikte 250 insan orada oturuyordu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam isimlerini dahi yazarak yayınladı. Ben hatırlıyorum ki o bir kilim yahut 2 kilim idi fakat o kadar yer idi. Sanki o günkü celsanın önde bulunan stage yeri o kilim 3 yere değiştirildi. Belli bir yere serildi. Ondan sonra oradan kaldırılarak başka bir yere serildi. Sonra oradan kaldırılarak başka bir yere götürüldü. Ve ondan sonra oradan dahi kaldırarak biraz uzak yere götürüldü ve oraya serildi. Ben çocukluktan zamanı bakımından diyemem ki orada toplananlara insanlar mani oluyorlardı. Ve siz burada silim sermeyin diyorlardı ya başka bir sebep miydi? Fakat her neyse 2-3 defa onun yeri değiştirildi. Bugünlerde şu anda Kadiyan'da celsa için gitmiş olan kardeşlerimiz o günün durumunu belki de tahmin edemiyorlar. Şimdi çok geniş bir celsa yeri Allah-u Teala'nın lütfuyla vardır. 4 duvar ile çevrilmiştir. Ve orada dahi çaba şudur ki en fazla kolaylık onlara sağlansın. 1936 senesinde Hz. Müslim Maud bunu beyan ettiği zaman ondan sonra daha fazla düzenlemeler daha da genişledi. Pakistan kuruluncaya kadar. Sonra öyle bir devir geldi ki yalnız Darul Mesih ve birkaç güne kadar Ahmediler sınırlandırdılar Pakistan kurulduğu zaman ve birkaç yüz dışında hepsi oradan hicret etmeye mecbur oldular. Ve Ahmediler zayıf idiler birkaç Ahmedi. Fakat bugün yine
Allah-u Teala'nın lütfuyla Kadiyan'da genişlik vardır. Genişliyor cemaat ve oraya gidenler yalnız onu ilk defa gitmiş olan genişliği görüyorlar. Gençtirler yahut yeni nesiller yahut dışarıdan gelmiş olan insanlar bu genişliği görüyor olabilirler. Tarih bakımından baktığımız zaman Allah-u Teala'nın lütuflarının yağmurunun yağdığını göreceğiz. Bugün Rabba'da yaşayanlar dahi rahatsız olacaklardır. Onların dahi hatırda tutmaları lazım. Durum daima aynı kalmaz durumlar. İnşallah Teala orada dahi durum değişecek. Durumlar değişecektir ve orada tekrar yaşanacak bu iyi günler. Fakat Rabba'da yaşayanlar dualara yönelmeleri lazım. Pakistan'da yaşayanlar dua etmeleridirler. Allah-u Teala der ki وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Zaaflık göstermeyin. Zaaf göstermeyin ve üzülmeyin. Siz üstün çıkacaksınız inşallah. Siz üstün çıkacak olan da sizsiniz. Yeter ki siz mümin olasınız. Onun için imanda ilerlemek ve dualara önem vermek bu Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbeder ve durumu değiştirir. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bu konuda der ki orada toplanan insanlar bir yerden onlara başka yere gidin deniliyordu onlara. Şu niyet ile ki İslam dünyaya da zaaf düşürülmüştür ve bir tek lamba vardı ki o olmadan İslamiyet'in nuru dünyaya yayılamaz. Onu da söndürmek istiyorlardı. Yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı karanlığı seven onu da yok etmek istiyorlar. Şu anda o günlerde dünyanın ne kadar insan varsa dünyada 250'ye yakın insan ki onların elbiseleri fakirane elbiseydi. Onlar arasında çok az insanlar vardı ki Hindistan'ın durumunu göz önünde bulundurarak dahi orta dereceli insanlar olarak adlandırılabilirler. Onlar orada toplandılar şu iradeyle ve şu niyetiyle ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı ki düşman onu yere indirmek istiyor. Onun yere düşmesine izin vermeyecekler. Ve üstün tutacaklar. Ve fena edecekler kendilerini. Ancak onun aşağı düşmesine izin vermeyeceklerdir. Bu birkaç yüz milyon insanların önünde 250'ye yakın insanlar orada geldiler. 1895 senesinde onların çehresinde yazılıydı. Bedir'deki eshabların yüzünde yazılı olan onların çehresinde dahi yazılıydı. Bedir eshabları dahi Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dediler ki ya Resulallah şüphesiz biz zayıfız ve düşman güçlüdür. Fakat o size gelemez. Bizim naaşlarımızı çiğneyerek size ulaşmadan onları çehre gösteriyordu. Onlar insan değil, onlar ölümdürler, diri ölüm. Ki onun kendi varlıklarıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onurunu ve kendi dinini zinde tutmak için son bir çaba sarf etmek için toplanmışlardı. Görenler gülüyorlardı. Onlarla alay ediyorlardı görenler ve hayret içindeydiler. Bu insanlar ne iş yapacaklardır? Diyor ki ben düşünüyorum bir kilim vardı yahut iki kilim. Fakat o kadar yer vardı. Nasıl şu anda stage yeri varsa. Ben diyemem ki niye. Fakat biliyorum ki 3 yere değiştirildi o kilimler. Söylendiği gibi insanlar diyorlar ki bir olaydan bahsediyor. Hz. Yusuf'un aleyhisselamın
Yusuf Mısır çarşısına satılmak için geldiği zaman bir kadın dahi birkaç yuma ile geldi oraya. Belki ben bunlarla Yusuf'u satın alacağım diye. Dünya insanları bunu dinliyorlar ve gülüyorlar. Manevi insanlar bunu dinliyorlar ve ağlıyorlar. Çünkü onların kalplerinde hemen bir his uyanıyor. Her nerede bir şeyin değeri varsa orada insanlar dünyanın alaylarına aldırış etmiyorlar. Fakat ben diyorum ki Yusuf bir insan idi ve Yusuf'un o ana kadar yetenekleri belli olmamıştı. Küçük yaştaydı. Sonunda kardeşleri çok az bir fiyat ile onu sattılar. Böyle bir durumda eğer yaşlı kadının aklına geldiyse belki ben 2 yun vererek ben onu satın alabiliyorum derse bu eğer doğru kabul edilirse özellikle biz şuna dikkat edersek bu kafile hangi ülkeden geldiyse orada yun yoktu ve onlar Mısır'dan yun getirirlerdi. O zaman bu uzak değil ki yun belki onun fiyatı çoğalmış olabilir ve o yaşlı kadın gerçekten zannediyor ki ben bununla Yusuf'u satın alabilirim. Fakat onlar toplandılar ve fiyat çok az idi. Yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında oturan 250 insanların elinde bulunan fiyat çok az idi. Ve onlar Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın satılışından daha belli bir örnektir. Bir aşk vardır ki insanların aklını perde çeker aklı üzerine. O yaşlı kadın diyordu ki bu kadar yeter fiyat. Fakat burada başka bir fiyat biçiliyor. O da aşk fiyatıdır. O da insanın aklı üzerine perde çeker ve insan özveri yapmaya hazır olur. İnsan asla düşünemez dahi. O 250 insan orada toplandılar. Onların kalbinden çıkmış olan duaları Allah-u Teala'nın arşına dua ettiler. Onların anne babaları belki yaşıyor olabilirler. Belki anne babaları ya kendileri anne ve baba ya dedeleri olabilirler. Fakat dünya onlara güldü. Ki bir dünya bizi bıraktı. Herkes onları ayırdı. Ve dediler ki gidin. Bizden uzaklaşın. Ahmediye cemaatine girince. Onların büyük olmalarına rağmen baba, dede ya küçük çocuk olmalarına rağmen evlerinden sürüldüler. Bizden dışarı gidin denildi onlara. Onlar yetim oldular büyük olmalarına rağmen. Çünkü yetim varisi olmayana denilir. Hiçbir güvencesi olmayana yetim denilir. Dünya onları ayırdı. Onlar yetim oldular. Ve Allah-u Teala'nın verdiği söze göre yetimin ahı arşı sarsar. Onlar Kadiyan'da toplandılar. Ve bütün yetimler birlikte dua ettiler ağlayarak. O ah neticesinde Kadiyan'daki celsadaki insanlar doğdular. Yani geniş bir celsa yeri vardı Müslim Maud zamanında. Müslim Maud radıyallahu ta'ala kendi önünde oturan birkaç bin insana söylediydi. O 250 insanların ahlarının neticesini siz görüyorsunuz ki siz binlerce sayıya ulaştınız o ahların neticesinde. Yani bu sahada onların ahları vardı ki onun neticesini siz görüyorsunuz ki bu sahada siz oturuyorsunuz. Kadiyan'ın geniş sahasında oturuyorsunuz. Bugün söylediğim gibi Kadiyan'ın celsa yeri daha da genişlemiştir. Orada celsaya da katılanlar ne kadar erkek kadın varsa onlara diyorum geniş bir saha
ki bütçe içinde bütün kolaylıklar vardır. Bir dil yerine o devirde bir tek dil de konuşma yapıyordu Müslüman Mevud radıyallahu anh. Şimdi orada bir yerine birkaç dilde ses çağrılıyor. Şimdi benim hutbemi dahi dinliyorlar. 7-8 dilde çevirisi yapılıyor tercüme olarak. Şu anda değişik kavimlerin insanlar orada oturuyorlar. Pakistan'dan gelmiş olan kendi haklarından mahrum insanlar dahi orada oturuyorlar. Onların hepsinin kalbinde iman olmalı, ihlas olmalı. Yaratsınlar onu. Allah-u Teala ile alaka kursunlar, bir his uyandırsınlar. Ki ilk 200 insanda var olan, ki onun örneğini Müslim Mevud vermiştir. O aynı aşkı uyandırsınlar. Aynı şekilde Avustralya'da toplantı yapılıyor. Amerika'nın batı sahilinde toplantı yapılıyor. Her yerde onlar bu niyetle onlar bir yerde bulundular, birlikteler. Biz Allah ile alaka kuracağız ve Resulullah'ın mesajını ulaştıracağız diye toplandılar. Onun için o ilk devirdeki 200-250 insandan meyveli ağaçlar doğdu ve Kadiyan'ın geniş sahaları ve büyük insanların nesilleri ve Amerika'daki cemaat ve onun genişliği ve Avustralya'daki cemaat ve onun genişliğinin manzaralarını biz görüyoruz. Avustralya'da dahi şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla yepyeni yerler satın alınmaktadır. Bunların güzelliklerini eğer artırmak istiyorsanız imanınızla artırın. Yoksa yalnız jalsa için toplanmak yeterli değil. Eğer bu 200-250 tohum kendi neticesini gösterdiyse bugün bizim sorumluluğumuzdur ki bu işi daha da çoğaltmak için, ilerletmek için imanımızda ilerleyelim. Ve Allah-u Teala'nın verdiği söze göre bizim üstünlüğümüz olacaktır inşallah Teala. Bugün dünyanın insanları o zaman 100 milyon idi belki şimdi 700 milyona ulaşmıştır. 7 milyar ve 300 milyon. Bizim sayımız dahi dünya insanlarına nazaran geniş ve çok azdır. Bizim kaynaklarımız dahi. Fakat biz aynı iş yapacağız. Bizim atalarımızın yaptığı işleri yapmalıyız. Onun için bunu her Ahmedi kendi gözünün önünde bulundurmalı. Bizim gayemiz çok büyüktür. Biz onu elde etmeliyiz ve bütün bu insanlar Jalsada toplanan Kadiyan'da onların dahi hatırda tutmaları lazım. Bugünlerde çok dua etsinler. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bunun zikrini yaparak ki Mesih Maud aleyhissalatü vesselam buna benzer birçok alameti, mucizesi vardır. Ki bunlar kendi güzelliklerini gösteriyor. İlhamdan bahsederek, bir ilhamdan bahsederek diyor ki Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın bir ilhamı vardır. Yatika min kulle faccin amik. Ya tuna min kulle faccin amik. Yani uzak yerlerden insanlar sana gelecekler ve uzak yerlerden sana hediyeler getirecekler. Ve öyle misafirperverlik yapılacak ve çoklukla insanlar gelecek ki o yerlerde çukurlar açılacak. Onların geldikleri yollardan. Bu büyük bir mucize mahiyetinde olan bir alamettir. Bu belli alameti Allah-u Teala ne zaman bana bilgi vermişti? O durumu görenler hala mevcuttur. Bu ilham olduğu zaman. O zaman durum neydi? Onu görenler hala mevcuttur diyor. Ben küçüktüm diyor Müslim Mevud. Fakat o manzarayı ben hatırlıyorum. Şimdi medresenin olduğu yerde orada bir pis yer vardı ve insanlar oraya gitmezlerdi gündüz ki orası pis yerdir. Hiç kimse oraya gitmezdi ve
gidenler dahi tek başına oraya kimse gitmezdi. 2-3 kişi oraya giderlerdi. Çünkü onlar zannederlerdi ki oraya gitmekle cin çarpar. Cin çarpmıyordu fakat bu viraneydi orası ve viraneler hakkında insanlar bu gibi şeyler düşünüyorlar. Oraya gitmekle belki cin çarpar diye düşünüyorlar. Sonra ben tecrübe etmezdim fakat birçok insan bahsetti. Kadiyan'ın durumu öyleydi ki burada 2 rupilik un dahi bulunmazdı. Bu bir köydü. Burada çiftçiler yaşıyorlardı. Kendi ihtiyaçları için kendi unlarını kendi elleriyle hazırlarlardı. Biz bir şeye muhtaç olduğumuz zaman hatırlıyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam adamın birisini Lahor yahut Amritsar'a göndererek o eşyayı alırdı. Sonra insanlar hiç kimse buraya gelmezdi. Belki bir düğün için bir köye birisi buraya gelirse gelsin fakat genellikle kimse buraya gelmezdi. Ben o günleri hatırlıyorum. Ben çok küçüktüm. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beni de beraberinde götürürdü. Yağış günleriydi hatırlıyorum. Bir çukurda su vardı. Ben atlayamadım ve beni kucağına alarak oradan geçirdiler. Sonra Şeyh Hamid Ali bazen beni kucağına alırdı. O zaman bir misafir yoktu ve bu ev dahi yoktu. Hiç ilerleme yoktu. Fakat bir bakımdan o dahi bir ilerleme zamanıydı. O devirde ilerleme yoktu öyle. Fakat o dahi bir ilerleme zamanıydı. Çünkü o zaman Hafız Ahmed Ali Bey buraya gelmişti. Bundan önce Kadiyan'da hiçbir zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kimse bilmiyordu kendisini. Allah-u Teala söz verdi. Sana uzak yerlerden insanlar gelecekler ve uzak yerlerden hediyeler sana getirilecek. O devrin durumunu tahmin ederek Allah-u Teala'nın bu sözü bu kelimelerle beyan edilebilir ki ey zat, senin mahallenin insanları seni tanımıyorlar. Şehir dışındaki diğer şehirlerin insanları seni tanımıyorlar. İnsanlar zannediyorlardı ki Mirza Gulam Kadir ancak bir tek oğul vardır babasının. Allah-u Teala diyor ki ben seni Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselam'a diyor ki ben senin gibi bir insana onur vereceğim. Dünyada şöhret vereceğim. Onur sana gelecek. Şimdi düşünmemiz lazım. Hz. Müslim Maud diyor ki ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan bizzat dinledim. Diyordu ki eğer düşünürsek kafirler dahi rahmet olurlar bazen. Eğer Ebu Cehil olmasaydı o kadar Kur'an inmezdi. Eğer hepsi Ebu Bakir olsaydı o zaman La ilahe illallah inerdi yalnız. Bundan anlaşılıyor ki kim Allah-u Teala'nın olursa o her şeyde iyilik görür. Onun için muhalefet oldu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın muhalefeti o zaman kendisi görüyordu. Şimdi onur daha da çoğalacak. Ve çoğalmaya devam edecek. Ve bugün dahi Kadiyan'ın manzaralarını görüyoruz. Dünyanın 20-25 ülkeden insanlar oraya gitmişlerdir. Ve yepyeni binalar dahi yapılmıştır orada. Allah-u Teala'nın lütfuyla. Sonra Jalsa Salana'nın misafirperverliği hakkında bir ilhamdan bahsederek Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki ben hatırlıyorum Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında son Jalsa'dan bahsederek 700 insan vardı yalnız. Şimdi bir tek blokta birkaç insan oturuyor. Bir blokta. Fakat o zaman toplu 700 insan vardı. O zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın son senesiydi. Ve 700 insan Jalsa'ya katıldılar. Ve düzen o kadar bozuldu ki 700 misafir vardı ve düzende bozukluk oldu. Gece saat 3'e kadar yemek bulunamadı misafirlere ve kendisine ilham indirdi Allah-u Teala. Ya Yuhan Nebiyyü at'emul caya vel mu'tar. Ey Nebi aç ve huzursuz olana yemek yedir. Sabahleyin öğrenildi ki misafir saat 3'e kadar langırhanenin önünde durdular ve onlara yemek bulamadılar. Sonra tekrar dedi ki tekrar yemek hazırlayın ve onlara yemek verin. 700 insanın durumu öyleydi. Fakat onların durumu öyleydi ki o 700 insanın Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yürüyüşün dışarı çıktığı zaman 700 insan kendisiyle birlikte olurdu.
gelen insanlar o manzarayı görmemişlerdi. Dışarıda 200 insan dahi bir büyük zatın etrafında dolaştığını görmemişlerdi. Tabii ki fuarlara giderler fakat manevi manzaralarda biz onu görmemiz mümkün değil. Onun için onlar için bu tuhaf idi. İnsanlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir adım atardı ve ayağından ayakkabı çıkarırdı. Sonra bir Ahmedi getirirdi. Buyurun efendim sizin ayakkabınız. Ve ayakkabını giydirirdi kendisine. Sonra kendisi yürürdü. Sonra başka bir insanın eli ayağı vasıtasıyla ayağı düşerdi. Ve biraz durun ben size ayakkabı giydireyim derdi. İşte durum böyle diyor o zaman yürüyüş yaparken. Bir çiftçi Ahmedi idi, ihlas sahibi. Başka bir çiftçiye dedi ki o da Ahmedi idi. Pencapça'da o sen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile tokalaştın mı? Musafaha yaptın mı? Tokalaştın mı? O dedi ki burada zaman bulamadım. Hiç kimse yanaştırmıyor. O kadar insan vardır ki ben yanaşamıyorum. Tokalaşma zamanım yok. Burada hiç kimse benim kendisine yaklaşmamı da izin vermiyor. O zaman aşık çiftçi dedi ki sen bu fırsatı ne zaman bulacaksın? Senin bedenin parçalanırsa yine de insanların arasından geç ve git tokalaş. Şimdi o devri biz kendimiz gördük kendi gözlerimizle ve şimdi gözlerimizle görüyoruz ki binlerce insan vardır. Bir yerde 700 insanın için yemek hazırlamak dahi zordu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizzat yemek hazırlattı. Tokalaşmak zor sayılıyor diyor kendisiyle. Ve şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile Allah-u Teala'nın yardımının manzaralarını dahi görüyoruz. Değişik kavimlerin binlerce insanı Kadiyan'da toplanmışlardı. Ve onların yemekleri hazırlanıyor onların mizaçına göre. Ve misafirperverlik yapılıyor. Ve diğer dünyanın celsalarında aynı şey yaşanıyor. Sonra bu toplantı zamanında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şunu dahi beyan ettiydi. Şimdi çok fazla genişlik olmuştur. Cemaatimiz çok genişlemiştir. Bizim işimiz tamamlandı gibi geliyor bana. Müslüman diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının son gününde celsada toplanan insanları zikri geçtiği gibi ben hatırlıyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o zaman sık sık diyordu ki Allah-u Teala beni bir gaye için gönderdi bu dünya. Artık o oldu. Şimdi o kadar cemaat büyümüştür ve o kadar çoklukla inandılar ki biz zannediyoruz ki bu dünyaya geliş gayemiz tamamlanmıştır. Şimdi o günler vardı ki Celsa Salana'daki 700 insana çok fazla sayılıyordu. Ve şimdi öyle bir zaman vardır. Müslüman diyor ki Lahore şehrinde dahi bir cuma namazında dahi ona yakın cemaat orada toplanıyor ve Amirul Mu'min diyor ki şimdi Londra'da binlerce insan vardır şu anda. Bu Allah-u Teala'nın yardımının çok yüce bir alametidir. Ve Allah-u Teala'nın yardım ettiği cemaatler böyle çoğalırlar. Ve düşmanın gözünde onlar tehlike uyandırırlar. Düşmanların hasedi dahi çoğalıyor. Düşmanlıkları dahi çoğalıyor. Fakat Allah-u Teala'nın planı mutlaka tamamlanıyor. Tamamlanmadan duramıyor ve onların haset etmelerine rağmen Allah-u Teala kendi cemaatini çoğaltmaya devam eder. Ve dünyada onları ilerletir. Şüphe yoktur ki bu kendi zatında bizim için büyük bir müjdedir. Fakat sevinç vesilesidir. Fakat bizim sorumlularımıza dahi dikkatimizi çekmektedir. Bazı gayelere bizim dikkatimizi çekmektir ki biz onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girdik. Sonra bakın Hindistan ve Pakistan'da değil dünyanın 200'den daha fazla ülkede cemaat yerleşmiştir ve orada çoğalmaktadır ve ilerlemektedir.
haset olmalarına rağmen cemaat ilerlemektedir. Daha önce Hindistan ve Pakistan'da düşmanlıklar vardı. Endonezya'nın düşmanlıklarını biz duyduk. Şimdi 2 gün önce Kırgızistan'da dahi bir yerel bir Ahmedi şehit düşürülmüştür. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnşallah Teala bugün onun cenaze namazını kıldıracağım. Aynı şekilde belli bir müddet önce Bangladeş'te dahi cuma vardı. Onların bir şehrinde cuma zamanında bizim camimizde bir bomba patladı. İntihar saldırısıydı. Bazı Ahmediler yaralandılar. Tam rapor alamadık. Allah-u Teala yaralıları dahi korusun ve can alıcı yaraları olmasın ve Allah-u Teala onlara sağlık versin. Bu haset ve muhalifet Ahmediyelerin ilerlemesini görerek dünyada yayılmaktadır ve mutlaka çoğalacak. Fakat Allah-u Teala'nın kaderi bir karar vermiştir. O mutlaka üstün çıkacak. Cemaat ilerliyor ve ilerlemeye devam edecek inşallah. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ilhamı vardır. 2 manalıdır. Belli bir mana veremiyoruz ona. Ne zaman tamamlanacak biz bilmiyoruz. İlham şöyledir. Langar uthado. Langarı kaldırın. Şimdi langardan gemiler dahi demektir. Yani dışarı çıkın ve Allah-u Teala mesajını her yere götürün ve langardan langarhane dahi murat olabilir. O zaman bunun anlamı şudur ki geleceklerin misafiri o kadar fazladır ki şimdi langarhanenin düzeni yapılamaz. Onun için bunu yok edin ve insanlara deyin ki kendi yemeklerini kendileri düzenlesinler. Her ikisi arasında biz hangi manayı biz belli edemeyiz. Zaman dahi biz onu belli edemeyiz ne zaman olacak. Fakat ne zamana kadar insanın gücü varsa misafirperverlik yapabilmemiz için o zamana kadar vasya makana kaya emir edeceğiz. Binalarımızı genişleteceğiz ve misafirler için yer çıkaracağız. Onun için en azından Kadiyan'da ve dünyada nerede cemaatle bunu yapabiliyorlarsa orada misafirler için mutlaka düzen yapmalıdırlar. Allah-u Teala'nın lütfuyla Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamı vasf-ı makanaka buna göre kendi Kadiyan'da şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla yeni binalar yapılmıştır. Yeni misafirhaneler hazırlanmıştır. Ve misafirlere mümkün olduğu kadar kolaylık veriliyor, sağlanıyor. Fakat evdeki gibi olamaz. Onun için misafirler de bunu düşünmeleri lazım. Ne kadar mümkün kolaylık varsa onun içinde kalarak, sınırları içinde kalarak Allah-u Teala'ya şükretsinler. Ve asıl gaye, celsaya gelmenin o gayeyi elde etsinler. Ve yalnız misafirperverliğe ve binaların kolaylığına bakmasınlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir ilhamı ve arzusundan bahsederek Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam arzu beyan etti. Cemaatin bütün üyeleri ki celsaya gelmeleri mümkün ise onlar gelsinler ve Allah-u Teala'nın zikrini dinlemek için bu gelsinler. Burada zikir yapılıyor, ona katılsınlar. Diyor ki şimdi ülkede yol Avrupa'daki gibi kolay değil ve Hindistan dışında birçok ülkede Afganistan vesairede, İran'da ve Hindistan'ın diğer bazı adacıklarda bir yol yapılamaz. Sonra o zamandan bahsediyor. Zenginler yoktur daha. Şimdi hala zengin yoktur fakat yine de zengin insanlar vardır. Uzak ülkelerden gelebilirler. Uçaklar yolculuğu kolaylaştırmıştır. Celsa günlerinde Kadiyan'a gelebilirler. Fakat eğer bu gibi insanlar bizim cemaatimizin içinde olursa, Müslim Maud kendi zamanından bahsediyor. O zaman o uzak yerlerdeki insanlar için ki orada her çeşit yol kolaylıkları vardır. Onların buraya gelmeleri zor değil.
en fazla para söz konusu olabilir. Fakat bu gibi insanlar bizim cemaatimizde pek azdır ki yahut hiç yoktur. Biz bugün görüyoruz ki Allah-u Teala'nın lütfuyla dünyanın birçok ülkede Kadiyan'a giden insanlar vardır. Müslüman diyor ki cemaatimizin çoğu Hindistan'dadır ve Pakistan ve Hindistan'da vardır. Ve erkeklerin bir sayısıdır ki Kadiyan'a gelebiliyorlar ancak erkekler. Diyor ki dünyada birçok insan vardır. Onlar ilerlemenin başlaması üzerine tembelleşirler. Asıl düşünmeye değer budur. Şimdi derler ki cemaat çok çoğaldı. Böyle insanlara ben söylemek istiyorum. Celsa salana zamanında mümkün gelmek için gelmesi kolay olan bir insanın eğer buraya gelmese çocukları etkilenecek. Ben görüyorum 2 defa dahi Kadiyan'a gelenler ve çocuklarını dahi getirenler de Ahmediyeti baki kalır. O çocuklar Ahmedileri daha talimatını bilmezler. Fakat anne babalarına mutlaka söylerler. Baba bizi Kadiyan'a götür. Böyle de çocukluğunda dahi onların kalbinde Ahmediye cemaati girmeye başlıyor. Ve sonunda büyüyünce onlar Ahmedi oluşlarının en iyi örneklerini göstermeye başlarlar. Çocukların zihni bakımından Celsa Salana'nın toplantısı onlar üzerinde etkisini yapıyor. Çocuk olağanüstü şeylerden mutlaka etkilenir. Celsa'ya gelince burada dini bir manzarayı görmüyor yalnız. Aksine kendi tabiatı bakımından dahi teselli buluyor. Ve bu toplantı kendisi için ilgi çekici bir manzara haline geliyor. Şimdi Kadiyan'a gidebilenlerin gitmeleri lazım, gidebilirler. Fakat kendi ülkelerindeki toplantılara dahi mutlaka katılmaları lazım. Dedi ki babalar celsaya gelirler, çocuklarına dahi onların da dahi istek uyandırırlar ve onların çocuklarının dahi celsaya götürmelerine sebep olur ve ondan sonra ikinci adım atılır. Zikrini yaptığım gibi. Onun için o günlerde Kadiyan'a gelmek bir bahane ile yahut ilaç edilebilir, o bahane terk edilebilir. Öyle gelmemek bir çocuklarına dahi zulüm yapıyorlar, buraya gelemiyorlar bir bahaneyle. Hindistan'ın Ahmedileri çaba sarf ederek Kadiyan'a gelmeleri lazım. Bahane uydurup gelmeyenlere söylüyor Müslim Mevud. Dedi ki gerçek şudur ki söylediğim gibi bizim cemaatimizde zengin insanlar pek azdır. Bir yerden ikinci yere gitmek için yol vesileleri o kadar masraf ister ki dış ülkelerdeki Ahmediler için Kadiyan'a gelmeleri zordur. Fakat eğer belli bir zamanda Allah-u Teala'nın lütfuyla çok zengin insanlar bizim cemaatimize katılırlarsa yahut yol masrafları çok azalırsa, her çeşit kolaylık insanların ellerine geçerse dünyanın her köşesinden insanlar gelecekler bu zamanda. Bundan 60 sene önce çok zor görünüyordu ki dış ülkelerden insanlar gelemiyorlar. Fakat biz görüyoruz ki Allah-u Teala'nın ne kadar lütfu vardır. Kısacası eğer Amerika'da bizim cemaatin zengin insanları olursa ve onlar para sarf edebilirlerse geliş için hac dışında onların için gerekli olacaktır. Ki onlar hayatlarında 1 yahut 2 defa celsa için dahi Kadiyan'a gelsinler. Şimdi suçlanıyoruz ki Ahmediler eliyazu billah haca gitmiyorlar. Onun için Kadiyan'a gidiyorlar deniliyor. Hac dışında diyor Müslim Mevud. Haca gidin mutlaka. Gidebilirler ve onun dışında da Kadiyan'a dahi gelmeye çalışın. Çünkü Kadiyan'da bilgisel bereketler vardır. Merkezden bereketlenirler. Şimdi orada hilafet yoktur, halife yoktur orada. Fakat yine onun manevi bir durumu vardır. Kadiyan'a gidenler oraya gittikten sonra hisleri uyanıyor. Diyor ki ben inanıyorum bir gün gelecek ki uzak ülkelerdeki insanlar buraya gelecekler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir rüyası vardır. Orada gördü ki havada uçuyor ve diyor ki İsa suda yüzüyordu ve ben havada uçuyorum.
ve Allah-u Teala'nın lütfu benim üzerimde İsa'dan daha fazladır üzerimde. Bu rüyayı gördü. Bu rüyaya tabi olarak ben zannediyorum ki öyle bir zaman gelmek üzeredir ki nasıl Kadian zamanında at arabaları olurdu, sonra motorlar vardı. Şimdi tren getiriyor misafirleri. Aynı şekilde celsa günlerinde az zamanda bize haber gelecek ki şimdi filan ülkeden şu kadar uçak geldi. Bu insanların gözünde hayret vericidir. Fakat Allah-u Teala'nın gözünde hayret verici değildir. Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi bu manzaraları biz görüyoruz çoklukla. Söylediğim gibi dünyanın 20-25 ülkesinde insanlar uçak vasıtasıyla Kadiyan'a gitmişlerdir. Ve bazı öyle insanların, yerel insanları vardır ki insan düşünemezdi ki onlar oraya gidecekler. Ve bu da uzak değil ki bir zaman chartered uçaklar gidebilirler. Özel olarak kiralanmış olan uçaklar. Bu Allah-u Teala'nın kararıdır. Kendi dini için Mekke ve Medine'den sonra Kadiyan'ı merkez yapmak istiyor. Mekke ve Medine iki öyle yerdir ki oradan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatı ile alakası vardır. Kendi İslamiyet'in kurucusu ve Mesih Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın efendisi ve hocasıdır. Onun için her iki yer Kadiyan'dan daha üstündür. Ancak Mekke ve Medine'den sonra Allah-u Teala Kadiyan'ı dünyanın hidayeti yapmak istiyor. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olan Mesih Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın yeridir. Ve şimdi dinin tebliğinin tek merkezidir. Ben üzülerek söylüyorum ki bugünlerde Mekke ve Medine belli bir zamanda bereketli yerler idiler, tebliğ merkezi idiler. Şimdi oradaki insanlar bunu unuttular. Fakat bu durum ebedi devam olarak kalmayacak. Ben inanıyorum ki inşallah Teala o bölgelerde yani Arap ülkelerinde Ahmediye cemaatini iyileştirecekse o zaman bu kutsal ülkeler Mekke ve Medine dahi kendi asıl ve şanına döndürüleceklerdir. Bir nasihat çok düşünmemiz lazım Celsa'ya katılanlar için. Kadiyan'da oturanlar, dinleyenler ve diğerlerde de dahi dinleyenler vardır. Allah-u Teala'nın teşekkür ettikten sonra ben nasihat ediyorum. Müslim Evud diyor. Her müjde verici insanlarla birlikte eziyetle dahi olur. Nerede çiçekler varsa orada üzüntü verici bazı şeyler dahi olur. Her iyi şeyleri elde etmek yerinde bazı muhalefetler dahi olur. Daha önce de zikri geçtiği gibi. Asıl şudur ki çiçekle birlikte dikenler dahi olur. Hiçbir insan başarıya ulaşamaz musibetlere katlanmadıkça. Bu sebeptir ki peygamberlerin cemaatleri dahi mutlaka bir sancıdan geçerler. Öyle belalar üzerine gelir ki musibetler ki zayıf insanlar dinden dönerler. Ve bazen küçük eziyetler olur. Fakat bazı imanları zayıf olan onlardan dahi sendelerler. Ben hatırlıyorum. Daha önce de ben bundan bahsetmiş bulunuyorum. Kadiyan'da bir defa Peşaver'den adamın birisi geldi. O devirde Hz. Mesih Muhammed aleyhissalatü vesselam yatsı namazından sonra camide otururdu ve misafirler gelirdi ve söylediğim gibi peygamberleri severler, kendilerine tabi olanlar ve peygamberi görünce başka bir şey göremiyorlar ve başka bir şeye dikkat etmiyorlar. Bizim Mufti Muhammed Sadık Bey'in bir rivayeti vardır. Celsa günlerinde adamın Mesih Muhammed aleyhissalatü vesselam dışarı çıktı bir sefer. Etrafında birçok insan birikti. Orada adamın birisi Mesih Muhammed aleyhissalatü vesselam ile tokalaştı. Oradan dışarı çıkarak kardeşine sordu. Sen tokalaştın mı? Hayır. Daha zikri geçtiği gibi. Ben nasıl yer bulamadım. Ne olursa olsun git ve tokalaş. İster senin bedenin dahi paramparça olursa bu fırsat her gün eline geçmeyecek. O gitti ve tokalaştı. Kısacası peygamberi görünce insanın kalbinde bir coşku doğuyor.
o coşku o kadar geniş oluyor ki hizmetçilerini görünce dahi ortaya çıkıyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam namazdan sonra oturuyordu camide. İnsanlar kendisine yakın olmak için koşuşurlardı. Az insanlar olurdu. Fakat her birisi istiyordu ki ben en yakın oturayım Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a. Bir adamın kaderinde iptila vardı. O düşünemedi ki ben kimin meclisindeyim. O Peşaver'den gelmişti. O sünnet kılmaya başladı ve o kadar uzattı ki belli bir müddet o insanlar beklediler. Bekleyenler baktılar ki diğer insanlar bizden daha ilerliyorlar ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaşıyorlar. Onlar dahi hemen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına giderek oturdular. Fakat oradan geçmesiyle adamın birisinin derseği değdi namaz kılan. O da dedi ki ne peygamber ve Mesih Maud'dur. Ki onun meclisinin insanları namaz kılanları dahi dövüyorlar ve dinden dönerek geri döndü. Güya imanın ilerlemesine vesile olabilen bir şey kendisi için bir aldanma şeysi oldu ve Allah-u Teala der ki bir nur gelirse karanlık gider ve bazı insanların nuru yok olur. Müslim Ebu diyor ki Kadiyan'a gelenlere ben nasihat ediyorum. Celseye gidenlere nasihat ediyorum. İnsanların çocukluğundan ve çalışanların azlığından dolayı eğer bir eziyet olursa siz huzursuz olmayın. Bu nasihati daima gözlerimizin önünde bulundurmamız lazım. İster burada celse olsun, nerede olursa olsun. Çaba sarf ediyoruz. Misafirperverlik yapanlar her çeşit misafirperverlik yapsınlar. Fakat yine de bazı eksiklikler olur. Söylediğim gibi bugün dahi Kadiyan'da yahut neresi olursa olsun celseye gidenler hatırda tutsunlar. Bazı eziyetler olabilir. Fakat onu tahammül etsinler. Ve Allah-u Teala Kadiyan'ın celsesini ve diğer celseleri dahi kendi lütuflarıyla ve bereketleriyle doldursun. Bereketleriyle bütün bu günleri geçsinler ve her celse Allah-u Teala'nın lütfunu, bereketlerini getirsin. Ve bütün ortak celseye katılanlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarının varisi olsunlar ve kendileri dahi bu günlerde çok dua etsinler. Söylediğim gibi Rusya'da, Kırgızistan'da önce bir Rusya'nın bir parçasıydı. Orada bir Ahmedi şehit düşürülmüştür. Adı Abdülcelilov'tur. Yunus Abdülcelilov idi. 22 Aralık günü 8:50 9'a 10 dakika kala bir köyde Kırgızistan'da orada 2 kişi ateş açtılar ve onun neticesinde şehit düştü bu zat. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kendi köyünün dışında bir misafir ile komşusuyla bile duruyordu. 2 kişi araba ile geldi ve o kurşun attılar. 12 kurşun attılar. 10 kurşun isabet etti. Komşusuna ateş açmadılar. Yalnız Yunus'a ateş açtılar ve koştular. Hastaneye götürüldü fakat oraya gidince vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun babası ve kardeşi gayri Ahmedidir. Ahmedi değil. Onun akrabaları tanınan bir molladan cenazesini kıldırdılar. Ahmediler gidemediler. Molla dahi uysal bir insandı. Dedi ki bu ölüm çok zalimane bir şekilde olmuştur. Hepimiz Allah-u Teala'nın kullarıdır ve böyle bir insanı öldürmek İslamiyet'in talimatına aykırıdır. Daha sonra cemaatler, Ahmediler gittiler ve gayb cenazesi evinde kıldırıldı. Tehlike vardı ki Ahmedi oluşundan dolayı mollalar gürültü yapacaklar. Çünkü muhalefet vardı az da olsa. Belki orada defnedilmesine izin vermeyecekler. Fakat Allah-u Teala lütfetti ve defnedildi kolay bir şekilde. Şimdi orada polis şubesi
araştırma yapan şubesi geldiler ve cemaatin bazı üyelerini bürolarına götürdüler ve orada bilgi aldılar. Tam bilgi verildi kendilerine. Ahmedi cemaati konusunda anlatıldığı inançlar hakkında. Onlar dinleyince hayret içinde kaldılar. Dediler ki biz sizin hakkında başka bir şey duymuştuk. Söz verdiler ki ne olursa biz mutlaka bunu ortaya çıkarmaya çalışacağız. Sonra çaba dahi sarf etti polis ve 2 katili yakaladılar belli bir müddet sonra. Ve onların ilişkileri Suriye'deki insanlarla bağları olduğu ortaya çıktı. Onlar dediler ki bize oradan emir geldi. Buradan gitmiş olan Suriye ki Kırgızistan'da 4 Ahmediler vardır. Onları mutlaka öldürmelisiniz. Bir saldırı yapıldı daha önce. Hançerlerle saldırdılar kendisine ve kendisini dövdüler, yaralandı ve ölü zannederek onu bırakıp gittiler. Sonra Allah-u Teala lütfetti. 2 ay, 3 ay önce yahut 6 ay önce Allah-u Teala ona sağlık verdi ve şimdi o iyidir. Fakat burada bunu şehit etmeye başarılı oldular. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Kısacası polis daha katilleri yakalamaya çalışıyor. Hepsi ceza bulsunlar. Ben ona dua ediyorum. Yerel Ahmedilerin tepkisi bana yazdılar. Yunus Bey'in böyle zalimane öldürülmesi üzerine Kaşgar cemaatinin üyeleri üzüntü içindedirler. Fakat dediler ki biz hiçbir şeyden korkmuyoruz. Bu şehadetten sonra yine Allah-u Teala ve onun peygamberi Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gaybi haberine göre bir gelmiş olan Mesih Mirza Ghulam Ahmad Aleyhisselam'ın mesajını yaymaya devam edeceğiz. Bunlar imanları kuvvetli olan insanlardır Allah-u Teala'nın lütfuyla. Abdülcelilov Yunus Abdülcelilov 1978 senesinde doğdu. 2008 senesinde biat etti. İlk Ahmedilerden sayılıyordu bu. Çok büyük muhalefet oldu akrabaları tarafından fakat biatine bağlı kaldı. Biatten sonra diyor ki manevi bir değişiklik oldu kendisinde. Daima dini bilgi arıyordu. Muballikleri çok severdi. Daima onlarla irtibat içinde o halinde kalırdı. Yepyeni bir şey öğrendiği zaman çok mutlu olurdu. 5 vakit namazı hiç kaçırmazdı. Daima kılardı. Şehadet zamanında cemaatinin genel sekreteri olarak görev başındaydı. Cemaatin aktif bir üyesiydi. Faal bir üyesi. Bir karısı, 3 kız ve bir oğlan bırakmıştır. En büyük kız 9, sonra 6, sonra 3, sonra en küçük oğlan 3 aylıktır. Bizim muballiğimiz daha önce kalmış olan yazıyor, diyor ki Yunus Bey kendi ailesinde tek Ahmediydi. Sonra kendi karısı dahi biat etti. Çok sevgili bir zattı. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve halifeyi çok severdi. Daima gülümserdi. Mizacı çok iyi. Dini öğrenmek ve tebliğ yapmayı çok severdi. Namazında huşu ve huzu olurdu. Cemaatin ilerlemesi için çok düşünürdü ve dua ederdi. Müballiklere çok saygı gösterirdi. Cemaat üyelerine dahi. Sevgisi bağı içindeydi. Herkesi severdi. Bazı müballiklerin oradan gitmelerine mecbur oldular. Yasal olarak çok üzüldü. Müballikler niye gidiyorlar diye. Rus toprağında daha önce Rusya'ydı. Şimdi Kırgızistan oldu. Kırgızistan'da bu İslam Ahmediyet yolunda kanını veren ilk Ahmedi şehittir. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Ve onun kanının her damlası birçok hayırlı insanları cemaate getirsin. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Evladını dahi korusun. Ve onun imanını onlara iman ve yakin konusunda ilerletsin. Söylediğim gibi namazdan sonra ben onu Elhamdülillah
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر